Andreas Uldum politikkimiit tunuavippoq. Tamannalu isumaqarpoq Demokraatit nutaamik siulittaasortaarnissaannik. Soorunalimi qineqqusaassaanga. Inuugujoq. Anda politikkimi tunuarnera pillugu Qanorooq sammisaqarfiungaatsiassaaq, isiginnaarluarisi. Demokraatit siulittaasuat taamatullu aningaasaqarnermut aatsitassaqarnermullu naalakkersuisuusimasoq Andreas Uldum piffissami sivitsortumi stressimik napparsimalluni sulinngiffeqarnermi kingorna politikkimiit ullumi tunuarnini nalunaarutigaa. Anda Uldum uunga issiavimmut ingeqqissanngilaq. Demokraatiniimmi ullaaq tusagassiutinut nalunaaruteqartoqarpoq Anda Uldum politikkimi akisussaaffimmini tamanit tunuartoq, taamatullu Danmarkimut nuulersoq. Anda Uldumilu ima allagaqarpoq: Nuliara ukiorpaalussuit imminut tunulliunnikuuvoq, uanga politikkikkut sulininni tapersersorumallunga. Maannakkullu uanga utertitsisussanngorpunga, taamaattumik Danmarkimut nooqatiginissaanut aalajangernissara oqitsunnguusimavoq. Aningaasaqarnermut naalakkersuisuusimasoq, taamatullu 2014-imiilli Demokraatini siulittaasuusimasoq, maannali politikkikkut tunuartoq Andreas Uldum angerlarsimaffianut alakkaraluarparput oqaaseqartikkumallugu, maannangaarli suli oqaaseqarumanngilaq. Aningaasaqarnermut aatsitassanullu naalakkersuisoq, naalakkersuisut siulittaasuat tulliat siulleq, Anda Uldum. Anda Uldum 2014-imi Inatsisartuni qinersinermi ingerlalluarsimavoq. Partiimilu Inatsisartuni ilaasortaatitat qinersinermi marloriaatinngortissimallugit. Tamatuma kingorna naalakkersuisunngorpoq. 2015-imili oktoberip naanerani stressimik napparsimalluni sulinngiffeqalernini nalunaarutigaa, ullumikkumiillu nunatsinni politikkimik suliaqarnini unitsillugu. Andreas Uldumillu politikki qimammagu Demokraatit siulittaasumik nutaamik februaarip ulluisa 13-ianni qinersisussanngorput. Demokraatillu siulittaasussatut, Demokraatinilu siulittaasussatut sassamaartoqalereerpoq. Parti una aamaarluni nutaamik siulittaasussamik qinersititsissaaq. Ukiummi marluunngitsulluunniit matuma siorna Andreas Uldum partiimi siulittaasutut qinigaavoq. Partiimi siulittaasutut sassassaaq Demokraatit siulittaasorigallagaat maannalu inuussutissarsiornermut, suliffeqarnermut niuernermullu naalakkersuisuugallartoq. Randi Vestergaard Evaldsen 2014-imi Inatsisartuni ilaasortaalerpoq. Soorunalimi qineqqusaassaanga. Demokraatini inunnik pikkorissumik ulikkaaratta qularinngilara kisima qineqqusaassananga. Tuttuutimaaraara. Sassartussap aappaa tassaavoq Inatsisartuni 2009-mi ilaasortaalersoq Tasiilameersoq Justus Hansen. Jeg har erfaring. Ellers så er Randi meget, meget lig. Misilittagaqarpunga. Paasereerpara uanga Randilu inuttut naligiittorujussuusugut. Quiagisavut assigiipput assigiimmillu avammut sammisarluta. Randip aamma iluaqutiginerulerpaa kitaamiusut oqaaseqarami. Uanga oqarsinnaavunga kommunimi aamma Inatsisartuni naalakkersuinermik sammisaqarnermik misilittagaqarama. Kommunal og inden for Inatsisartut. Demokraatit inissisimanerput suli taamaappoq. Inuk ataaseq pillugu Demokraatit napanngilaq. Demokraatit napapput inuit amerlasuut pikkorissut tunuliaqutarigaat. Apeqqutaalersorli tassaavoq Demokraatini kina siulittaasunngussanersoq. Tamannalu aatsaat aalajangiivigineqassaaq immikkut ittumik ataatsimeersuarnermi, tassalu februaarip ulluisa 13-ianni. Kultureqarnermut naalakkersuisoq Nivi Olsen kiisalu Inatsisartunut sinniisutut siullertut ilaasortanngortoq Poul Hansen siulittaasussatut sassaqataanissartik naatsorsuutigalugu aamma ilisimatitsipput. Steen Lund tamassa. Demokraatinit qanoq isumaqarpa Andap politikkimi taamatut tunuarnera? Tassa Demokraatinut taanna ilungersunartut inississinnaavoq. Ima Demokraatit piusimanerit eqqarsaatigissagaanni arlariit Demokraatini malunnaateqarluarlutik ilaasortaanikut aammalu siulittaasuunikut tassani imaat partiiminngaanniit tunuarnikuupput, politikkiminngaanniit aninnikuupput, taamaalillutik imaat politikki suliuarnaarlugu allanik suliaqalernikuupput, taavalu siulittaasunik taasisariaqartarneq piffissaanngitsumik pisarsimavoq aammalu taanna maannakkut takoqqilerparput. Taava pissanganarpoq qanoq ililluni siulittaasunngortussaq qulakkeerinnissinnaanersoq imaat politikkimi sivisuumik Demokraatit iluanut atanissaminut aammalu immaqa siulittaasuugunnaaraluarluni politikkimik ataanernissaminut. Ukua imaat takkuttussat kingusinnerusukkut taakkununnga ilipittuutaasussatut inissisimanissaq aamma piareersimaffigisussaagamikku. Partiimut sutigut sunniuteqarsinnaassagami? Tassa uanga partiip immaqa uani qinersisussuit tunngatillugu taanna sunniuteqarataannaavoq uani imaat arlaatigut taaneqarsimagaluartut tunuartarneri. Taanna partiip uppernassusaani soorunalimi innarliariaannaavoq uani apeqqutaasoq siulittaasunngortussap qanoq siunissaq qinersisartuni saqqummiunneraa. Partiimi massakkut siulittaasussarsiutussanngornermi sassartut arlaqalereerput sisamaareerput tassa Randi Vestergaard Evaldsen, Justus Hansen, Nivi Olsen kiisalu Poul Hansen. Taakku arlaat sorliit illit ilimagisinnaaviuk qinigaasinnaanissaanut? Tassa nalunartorujussuuvoq Kiarliip taanna ingerlatseq imaat siulittaasoqarfik kivilluarsinnaanerussagaa tassani imaat partiip iluani oqallikkumaartussat taakkua ilisarnarsisissavaat kina piukkunnarnerpaanersoq aammalu uani tassa oqareernittut qulakkeerniartussaassavaat taakkua siulittaasunngortussat sapinngisamik sivisuumik partiip iluani qimoqataanissartik. Kisianni tassa uani ilanngutassiami kingullermi tusallatsiarparput Justus Hansen qanoq imminut anaatalereersoq kitaamiutut oqaaseqannginnami. Taanna arlaatigut aporfiusinnaava? Tassa tupiguara uanga taamanna oqaatsinnik pillugit imaat kitaamiutut oqaluttannginninni pillugu imaat taamanna saqqummernera taanna aamma imminut utertoorfigisinnaavoq taamanna nangaasutut ililluni saqqummernera. Steen Lund, uterfigeqqissavatsigit. Tassa Demokraatilli aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfik oqartussaaffigiinnassagaat naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip ilisimatitsutigaa. Kinali aningaasaqarnermut naalakkersuisunngussanersoq Demokraatinit suli aalajangiivigineqanngilaq. Oqarusuppunga. Andreas Uldum aningaasaqarnermut naalakkersuisutut sulinngiffeqalermat Vittus Qujaukitsup oqartussaafik pingaaruteqarluinnartoq, tassalu aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfik novembarip aallartinnerani oqartussaaffigigallalerpaa. Tassani siunertaalluni Andreas Uldumip sulileqqinnissaata tungaanut oqartussaafik akisussaaffigissallugu. Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip oqaatigaa naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaat malillugu Demokraatit aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfik paariinnassagaat. Demokraatit naalakkersuisut issiaviit marluk siimmiarpaat, taakkua tassa issiaviit siimmissavat. Naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaanniikkamik tassa isumaqatigiissutereernikuugatsigit taakkua marluk. Randi Evaldsen, qanoq pingaaruteqartigiva ilissinnut aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfik paariinnarnissaa? Aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfik pingaaruteqarpoq aamma tigoqqittussaallutik nalunnginnatsigu, kisianni allatut oqaaseqarsinnaanngikkallarpoq massakkut qanoq inissisimassanersoq. Steen Lund, aningaasaqarnermut naalakkersuisuuffik Demokraatinit tiguneqaqqinnissaa qanoq isumatusaarnerutigiva? Tassani apeqqutaalluinnarpoq imaat kiap taanna naalakkersuisoqarfik tigujumaassaneraa aamma siulittaasoqarfik Demokraatit iluani kiap taanna tigussaneraa tassani imaat uani stressimut tunngatillugu eqqartuissagaanni tassa inummiit inummit tigusisinnaassuseq assigiinngitsorujussuuvoq, taamaattumik taakkua imaat atorfiit marluk, qinigaaffiit marluk tigumminissaannut aamma ajornaquteqanngilaq. Tassa imaappoq aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfik tigussagaanni inuttut maattusuusariaqarpoq. Aap, tassa inuttut maattusuusariaqarpoq aamma sulianik assigiinngitsunik aallussisinnaaneq. Kisianni aamma minnerunngitsumik imaat partiiqatima iluani sulianik agguataarisinnaaneq aammalu imaat naalakkersuisutut inatsisartut suleqatigilluarsinnaaneq tassani imaat pingaarutilerujussuuvoq. Tassami partiimi siulittaasutut kiisalu aningaasaqarnermut naalakkersuisutut akisussaaffiit ataatsikkoortissinnaaneri qanoq isumatusaarnerussava? Soorunalimi imaat tassani oqarnittut inuttut piginnaasat taakkua apeqqutaasorujussuupput aamma suleqateqarluarsinnaaneq naalakkersuisooqatigiit akornanni aammalu inatsisartunut. Tassa inatsisartut taakkuummata imaat naalakkersuisut imaat qanoq isaasilerlugu imaat tusarnaagassaat. Tassami una tassani taamatut apeqquteqarnerni eqqarsaatigaara soorlu Andreas Uldum takoreerparput, soorlu stressimik napparsimalersoq siulittaasuullunilu aningaasaqarnermullu naalakkersuisuulluni, naalakkersuisuuffik taanna annertoorujussuarmik ikussaaffilik. Tassa taanna inummut apeqqutaassaaq qanoq ittuuneq tassunga tigusissagaanni. Aamma soorunalimi imaat taamaattuinnaanngikkaluarpoq uani aamma eqqarsaatigisariaqarparput. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfik, aamma aatsitassaqarnermut naalakkersuisoqarfik. Immikkut tamarmik taakkua oqimaatsuupput aammalu piffissap taassuma immaqa malissiornerup nalaani taanna Anda Uldumip tigummissimavaa aammalu taakku soorunalimi sunniuteqaqataalluarsimasinnaapput. Naalakkersuisuuffik taanna Siumumut tunniutiinnarneqaruni pitsaanerussanngila? Immaqa taamatut oqartoqarsinnaanngilaq uani isumaqatigiissutaareersimasut naalakkersuisooqatigiinnermi aamma taakkua soorunalimi naalakkersuisut siulittaasuata ataqqisariaqaramigit. Steen Lund, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Illillu. Qaqortumi Tasersuup Atuarfiani pisortaq pisortallu tullersortaa atorfimminnut suliartoqqusaajunnaarallarput. Kommune Kujallermut tikilluarit. Kommune Kujallermi meeqqanut kulturimullu ingerlatsivik naammagittaalliutinik arlalinnik tigusaqareerluni ilinniartitsisunillu ataasiakkaanik oqaluusaqareerluni taamak aalajangerpoq. Naammagittaalliutit tiguneqartartut misissuiffigineqarnerisa nalaani atuarfiup pisortaa tullersortaalu suliartunngikkallassapput. Taamaammat pisortaagallartussamik pisortallu tullersortaagallartumik ivertitsisoqarpoq. Pisorli inunnut ataasiakkaanut tunnganeqarlugu Kommune Kujallermi meeqqanut kulturimullu ingerlatsivimmi pisortaq Jens Korneliussen oqaaseqarsinnaanngilaq. Taamak aaqqiigallarneq qanoq sivisutigissanersoq aamma oqaatigineqarsinnaanngilaq. Ilulissani anorersuarnera pissutigalugu KANUKOKA-mut aallartitat immikkut ittumik ataatsimiinnissaat kinguartinneqarpoq. KANUKOKA-mut aallartitat aqagu ataatsimiittussaagaluarput. Ilulissanili silarlunnera pissutigalugu aallartitat ataatsimeeqataajussat angutinngitsoorput. Taamaattumillu ataatsimiinnissaq taamaatiinnarneqarallartoq KANUKOKA-mi allaffimmi pisortaq Hans Peter Paalak Christensen KNR-imut oqarpoq. Taassumali qaqugu ataatsimiinnissaq pissanersoq oqaatigisinnaanngikkallarnerarpaa. Taavalu timersornermut tunngasumik sammisaqassaagut. Assammik arsarluni illoqarfinni sisamaasuni pissartanngorniunnissat nunatsinni assammik arsartartut kattuffiata saqqummiuteqqammerpai. Nuummi, Maniitsumi, Ilulissani, Sisimiunilu poorskikkunni maajimilu pissartanngorniunnissat inissinneqarput. Inersimasut Ilulissani pissartanngorniutissapput, U18-illu Maniitsumi, U16-it Nuummi, kiisalu U14-it Paamiuniittussaajunnaarlutik Sisimiuni pissartanngorniuttussanngorput. Klubbit meeqqaniit inersimasunut peqataajussat holdit katillugit 45 peqataajussanngortut Kalaallit Nunaanni assammik arsartartut kattuffiani siulittaasoq Nuka Ole Berthelsen oqarpoq. Soqutigineqarnera assammik arsarnerup annertusiartortutut aamma pinera peqqutaalluni taamatut nalunaartartut amerlatigilernikuupput. Holdit 45 nalunaarnerannut peqqutaalluinnarput ukua U14-it pisortatigoortumik aaqqissuuttalerneri. Tassa isumalluarfigisupilussuuagut aamma ukua aaqqissuisartut misilittagaqarfigilluareermassuk, taamaammat ernumassutissaqarata piffissaq aggertoq ornerujussuarput. Tyrkiamiut illoqarfiat Istanbul qaartartumit sajuppillatsinneqarpoq. Inuit qulit toqutaapput 15-illu ikiligaallutik. Imminuujutigaluni qaartartumeerinnittoq Syriamiusoq oqartussaasut pasivaat. Tyrkiamiut vicepremierministeriat malillugu toqutaasut amerlanersaat tassaapput tyskit takornariat. Ikiligaasut akornanniipput takornariat nunanit assigiinngitsuneersut. İstanbul'da Sultanahmet Meydanı'nda meydana gelen Erdoganip inuiaqatigiit aamma kajumissaarpai ajortumeerinninniarneq akerleralugu ataatsimooqqullugit. Pisuusorineqartoq Tyrkiami oqartussat malillugit qanittukkut Syriap Tyrkiallu killeqarfiatigoorsimavoq. Tyrkia qaammatini kingullerni saassussinernit toqumik kinguneqartunik arlalinnik eqqugaavoq. Illoqarfiit annersaannik Istanbulimik annilaartitsisunik. Danskit nunanut allanut ministereqarfiata Tyrkiamut angalasut kajumissaarpai, sumiiffiit angallaffiusut, sumiiffiillu allat inuit katersuuffigisartagaat ornittaqqunagit. Tyskit illoqarfianni Leipzigimi talerperliuniat ingasattajaartut unnuaq illoqarfiup ilaa angalaarfigalugu aserorteriffigalugulu eqqissiviilliortitsipput. Kölnimi ukiutoqqap unnuaani kannguttaatsuliornernut annertuunut eqqissiviilliornerit qisuariaataapput. Nunasiniarlutik qinnuteqartut kannguttaatsuliortuunerupput. Pisullu kingorna Kölnimi nunanit allamiut saassunneqaqattaarput. Qanorooq ullumikkut tamaanga killeqarpoq. Aqaguaasiit allanik sammisaqarluta tutsiuteqqikkumaarpugut, unnussiorluarisilu.